Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba iBan dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. iBan pagi sehari tu, hari Minggu 29 hari bulan 1, begulai enggau aku Cemalete. Kita ngepun ke iBan enggau berita tu. Gabungan Parti Sarawak GPS beempu tanggung pengawa ke besai mantu Perintah Penyerakup mulai ke baru status Malaysia jadi The Tiger of Asia. Nya alai Sapit Menteri Besai Datuk Seri Fadillah Yusof madah ke tanggung pengawanya oleh dikerja enggau mujur nengah kerjasama enggau sukung ari Raban serta pemesai GPS ba Tikas Akarumbi. Jadi insyaAllah kalau ingatan dengan tanggungjawab yang berat tu, kerjasama, sokongan, dokongan kuat daripada semua, insyaAllah kita akan mampu mengangkat nama GPS dalam kita melaksanakan amanah untuk memastikan kerajaan perpaduan itu akan dapat berjaya meletakkan Malaysia kembali kepada satu martabat pada satu ketika dulu dihormati sebagai The Tiger of Asia. Ia kemegaknya di Kaban Parlimen Petrajaya Madahka pengawal ia ke nyadi Sapit Menteri Besai nyadi ke tanda pemesai tanggung pengawal ti dilempai ke Bakya. Tu kelebih lagi kena nentu ke aspirasi enggau pengarap bala rakyat, kelebih lagi rakyat Sarawak Empu, laban tu ke Terubaya rakyat ari Sarawak diambil nyadi Sapit Menteri Besai. Nya alai Datuk Seri Fadillah nangkan kaban GPS ngambil kendak kelalu berasai lantang hati ketegal pemujur GPS ba pengawal berpilih besai ke-15 ti udah lalu dan terus meri servis ke mana ngagai rakyat. Ia masuk ke jakunya lebuh tingulu pengerami makai lemai P194 Petrajaya di Kuching malam tadi. Pengerami ke digulu kira-kira 2,500 ikut kaban Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu hari tiga bengkas sitak Kunsil Negeri ianya Satok, Samariang enggau Tupong nyadi ketanda terima kasih ketegal pemujur GPS Basitak Parlimen Petrajaya rambau pengawal berpilih besai ke-15 tu tadi. Sapit Premier Dato' Amar Awan Tengah Ali Hassan bisi nyuak ke duit bantu RM100,000 ngagai orang ke kena laban penusa angus ba rumah Bujang Rantau Kiran Medamit Limbang. Ia madah ke bantunya diberi ia empu enggau Upis Pemansang Kayu Ramut Sarawak STIDC enggau Gerempung Kayu Ramut Sarawak STA. Dato' Amar Awan Tengah madah ke duit bantunya dekat diberi nengah Komiti Pemansang enggau Pengelikun Rumah Panjai. Ia mega udah ngasuh Upis Pengelantar Raban Bansa ngagih ke barang ke diguna ninting hari ngagai sidak ke tasah laban penusa angusnya. Ia meri jamin orang ke diau ba rumah panjainya mega dekat boleh bekal karan enggau air bersih sementara lalu perkaranya udah dipadah ke ngagai Upis SEB enggau laku. Kelimpahnya Majlis Daerah Limbang mega dekat nyedia ke agu sementara ngambil ke bisi dikena orang rumah panjainya. Dato' Amar Awan Tengah maksud ke jakunya lebuh ke ngabas sidak dikena laban penusa angus lalu madah ke rumah panjai baru ila dekat digagak ngena agiah belanja penusa ngenyit. Berebak ngonya Sapit Menteri Industri Barang Pemakai, Komoditi enggau Pemansang Kandang Menua, Dato' Dr. Abdul Rahman Ismail megak madah ke penyinu ati diri bekawul enggau penusa angus ke udah nyadi. Kaban Kunsil Negeri Bukit Kotanya megak belak ngenatai ke pemberi ia ngagai orang ke diau ba rumah panjai. Walaupun ini bukan di kawasan Dun Bukit Kota, kita juga sama-samalah membantu dan bantuan daripada Pusat Khidmat Bukit Kota ada tiga untuk awal inilah. Yang pertama bahan binaan, kita memberi bernilai 5,000 keseluruhan bahan binaan awal yang diperlukan, iaitu dalam bentuk papan. Itu yang pertama untuk 39 buah. Yang kedua, bakul makanan. Bakul makanan bagi setiap pintu, 39 buah pintu, berjumlah 201, dan bantuan tunai berjumlah 300. Ba penusah ke nyadi tumu pagi Hari Tiga tu tadi, rumah panjai 39 pintu nya udah angus abis laban api. Ba jam ke diatu orang ari rumah panjai nya diau sementara ba garaj endur ngengkahka kerita, rumah kaban belayan enggau ba gerija ke digaga nyadi palan pengenduh sementara. Serakup Bansa Dayak Sarawak SDNU dikarap mengkang nyadi pelasar ngagai raban bansa Dayak nyingkang ke mua nyerumba pemansang kemaya hari. Menteri Industri Barang Pemakai, Komoditi enggau Kandang Menua, Datuk Seri Doktor Stephen Rundi Utom madahka pemansang nya mungkur genap aspek sekalika ari sukut pemansang pengawa betanam betupi ngagai pekara pelajar. Dato Sri Doktor Stephen Rundi madahka SDNU mega deka beratika guna penumbuh serakup nya kena ngelatika tikas pelajar bala nembiak ti agi besekula. Iya madahka kaban serakup mega patut negutka kaul sereta bebasaka pangan diri ngambika kaul ke endang udah bisi seruran tegut belama. Iya mansutka jaku nya ba pengerami makai selamat SDNU ke mega bisi digulu Presiden SDNU Tan Sri William Mawan Ikom bepalan ba Rumah Dayak Lama di Satu Kuching. Ba pengerami nya Dato Sri Doktor Stephen mega bisi meri agih belanja 50,000 ringgit ngagai SDNU enggau Serakup Indu Dayak Sarawak, SIDS. Kaban Kunsil Negeri Adun Tamin, Insinyur Christopher Gira Sambang mega bisi meri agih belanja 25,000 ringgit ngagai SDNU lalu 30,000 ringgit ari Tan Sri William Mawan Ikom. Opis Menteri Pemansang Lokal Kaunsil KPKT deka beratika enggau silik semua projek berumah ke laun tembu tauka tejanggal di serata menua kena ngetanka hak orang ke meli rumah. Menteri KPKT Nga Kor Ming madahka opis menteri iya deka numbuhka siti raban khas ti betuaika sapit iya Akmal Nasrullah Muhammad Nasir lalu asil ari aum ke diatur apin lama tu kemari, KPKT udah numbuhka War Room ke beempu tanggungpengawa matau projek berumah. Nga Kor Ming madahka opis KPKT mega deka bejalaika atur ti patut kena nentuka projek sakit ulih diputarka enggau manah kena nyaga hak orang ke meli rumah. Iya madahka KPKT bisi tetemuka 550 iti projek sakit di serata menua naka ke diatu lalu benung beratika penanggul ti ngasuh projek nya tejanggal ari kompeni berumah enggau kontraktor ke ngaga iya. Perintah udah bejalaika mayuh bengkah atur nyengkaum nenduka polisi enggau prosedur kena ngambi pengereja pengawa menua luar tama ke menua tu kena mulaika penegap ekonomi. Menteri Dalam Menua Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail madahka pengaji enggau pengereja pengawa menua luar ditangkan ngambika enda tepejuk enggau sindiket tauka penyalah ngaga dokumen palsu nyengkaum pas nemuai sementara PLKS. Datuk Seri Saifuddin madahka perintah meretika peminta ke tinggi ba pengereja pengawa ke sektor kritikal baka kebun bedandang besai, betanam betupi, ngaga rumah, kilang enggau servis kelebih agi ba timpuh mulai ke penegap ekonomi pasca pandemik. Iya madahka opis menteri endang matau pekara nya ninting hari lalu lebuh maya pengaji tauka pengereja pengawa menua luar kena laban penanggul ejensi ke patut sigi dipinta mutarka penanggul nya. Kelimpah ari nya, iya mega bisi betemu enggau duta ari menua Indonesia, Bangladesh enggau Nepal ngambika ngenataika penerang ke betul ngagai rayat sida ti bisi ati gawa di Malaysia. Raban orang dagang enggau kaban gempung kerejasama di Sarawak kelebih agi ba pelilih Miri enggau Bintulu dipinta chakah agi masuk ba pengawa hiliran enggau huluan industri minyak enggau gas dikena nyungkakka asil penatai pemisi menua tu. Sapit Menteri Nembiak Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Doktor Rippi Lamat arap bendar ke aspirasi perintah ti meransang koperasi orang dagang mikro, mit enggau jelan pemesai masuk ba industri nya endang ngena bendar lalu patut diteruska. Doktor Ripin madahka kaban koperasi mega patut nelebaka diri ba pengawa dagang minyak enggau gas laban industri nya nyadi siti ari industri ti ngenataika asil penatai pemisi ke pemadu mayuh ba jam ke diatu. Iya madahka industri minyak enggau gas udah ngenataika asil penatai pemisi 20% KDNK. Iya mansutka penerang nya rambau bejadi program turun padang ke arah memasyarakatkan koperasi ke diatur Institut Koperasi Malaysia Zon Sarawak di Miri. Miri. Berebak enggau nya iya ngembuan pengarap program ti bansa nya deka muka runding sereta ngadaka mayuh agi penemu baru kena ngerebut awak dagang kelebih agi ba industri hiliran enggau huluan minyak enggau gas di Sarawak. Iya mega ngarapka gempung kerejasama tau nyadi pun pemansang raban bansa lalu mulaika asil penatai pemisi ke pemadu mayuh ngagai menua tu jemah ila. Sida ti bejalaika pengawa nyadi ahli majlis ba Opis Local Council bempu tanggungpengawa ke besai sereta nyadi pending enggau mata perintah. Sapit Menteri Pengerai Mensia Mayuh Pengawa Berumah enggau Local Government, Dato Doktor Penguang Manggil madahka kelimpah ari nya sida tu mega nyadi terabai menua kelebih agi maya pandemik Covid-19 sereta mega maya penusah ngenyit baka bah bisi nyadi. Nya alai Dato Penguang madahka tanggungpengawa ahli majlis ba Opis Local Council patut diperatika enggau bendar kelebih agi lebuh maya mutarka sebengkah-sebengkah penanggul. Iya masukka jaku bekaul enggau pekara nya lebuh ti ngarika Sapit Premier Sarawak Dato Sri Doktor Sim Kui Hian ba pengerami nerima pengabang Taun Baru China ke diatur Majlis Bandaraya Miri di Miri. Berebak enggau nya, iya madahka diri deka mansik sereta berandau silik agi enggau ahli majlis ba semua 26 buah opis Local Council di Sarawak kena nentuka penanggul ke bisi nyadi lebuh sida bejalaika pengawa. Iya ngarapka sukung penuh ari semua opis Local Council kena ngangkatka agi pemanah servis ari opis nya di serata menua. Opis Menteri Pengerai Mensia Mayuh Pengawa Berumah enggau Local Government Sarawak, MPHLG, udah nerima Anugerah Integriti Tadbir Urus enggau Anti Rasuah AIGA 2022 sereta mega Bronze Medal ampit lama tu kemari. Ba sebengkah penerang Sekretari Mendam MPHLG, Datuk Antonio Katigalis udah nemuai meri basa lalu nyuaka anugerah nya ngagai Sapit Premier Sarawak Iya ke mega nyadi Menteri MPHLG, Dato Sri Doktor Sim Kui Hian ba opis iya. Ba penerang ke sama, iya madahka MPHLG mega nyadi sebuah aja opis menteri ke ngambi bagi ari 10 buah opis menteri Perintah Sarawak. Tu mega nandaka sukung opis menteri ngagai atur ti digaga Menteri Besai Dato Sri Anwar Ibrahim kena ngelaban penyalah makai suap sereta mulaika penegap ekonomi pasca Covid-19 ke pengelantang rayat menua tu ba baruh pigai Perintah Penyerakup ti betuaika iya. Penerang nya mega madahka opis menteri enggau ejensi bukai mega bela diperansang ngelatika sistem pengurusan kena ngadaka tadbir urus ke manah agi. Ari 116 buah opis menteri ke ngambi bagi, semina 92 bengkah organisasi ari sektor perintah enggau swasta ti nerima anugerah bekau ari pemanah pengawa sida ngangkatka integriti enggau tadbir urus ke manah ba pengerami iya ti keterubah kali diatur Institut Integriti Malaysia. Berita nya tadi ngujungka berita i-Iban ke pagi tu, tentuka penerang enggau berita ti amat semina ba portal berita.rtm.gov.my. Salam Malaysia Madani. Enggau tu aku Jamalete madah kediri mupuk dulu.